Seti su mese 'e maju, a is 5:30 de su merì, in sa domu comunali, in s'aposentu 'e su Consillu Comunali, abertu a totus, ananti miu Roberto Montixi, sìndigu, uficiali de Stadu Civili de su Comunu 'e Sàrdara, po cumenti narat sa lei, Funt ananti miu. Fausto Agus, nàsciu in Lanusei, s'otu 'e su mese 'e Idas de su millenoixentusotanta. Chi bivit a Sàrdara, chi bivit in Sàrdara, de citadinàntzia italiana. E Stefania Murru, nàscia in Lanusei, su trinta de su mesi de Làmpadas de su millenoixentusotanta, chi bivit in Sàrdara, de citadinàntzia italiana. Chi m'ant pediu de ddus coiai e po custu ant arregortu is paperis arremonaus innoi in bàsciu, chi cun su vistu cosa mia pòngiu in su volùmini de is atrus paperis impari cun cussus giai prodùsius de candu ant pediu is publicatzionis. Esaminaus is paperis arremonaus, arresurtendi ca no ddui at nudda chi proibat de fai su sposòriu, lìgiu a is sposus is artìculus centucorantatres, centucorantacuatru e centucorantaseti de su Còdici Civili. S'artìculu centucorantatres chistionat de is deretus e de is doveris chi tenint pari pari pobiddu e mulleri. Cun sa coja, pobiddu e mulleri arrecint is pròprius deretus e ddis spetant is pròprius doveris. Coiaus chi siant, tocat a essi fidelis a pari, a s'atendi, a si castiai, a s'agiudai a pari e a bivi impari po su beni 'e sa famìllia. Totu e duus depint, cunfromma a sa sienda e a su traballu chi tenint in domu e foras de domu, cuncurri a su chi srebit a sa famìllia. S'artìculu centucorantacuatru chistionat de su caminu de sa vida de sa famìllia e de sa residentza. Pobiddu e mulleri decidint impari cumenti bivi e decidint sa residèntzia de sa famìllia cunfromma a is abisòngius de de totu e duus e a is apretus de sa famìllia etotu. Spetat a ambaduus su poderi de fai su chi ant decidiu impari. S'artìculu centucorantaseti chistionat de is doveris me is cunfrontus de is fillus. Coiaus chi siant pobiddu e mulleri funt obligaus a pesai, a studiai, a curregi e a atendi moralmenti a is fillus, fadendi contu de is abilidadis naturalis e de su disìgiu de is fillus etotu cunfromma a su chi narat s'artìculu trexentus-e-cuindixi bis. Imoi pregontu a su sposu chi si 'olit coiai cun custa picioca chi ddi narant Stefania Murru e a issa chi si 'olit coiai cun custu giòvunu Faustu Agus. Fustei, duncas, 'olit a mulleri Stefania Murru? Fustei, duncas, 'olit a pobiddu Faustu Agus? Si, ddu 'ollu. Mi parit decidiu. Biu e intendiu ca totu e duus ant arrespostu ca giai, po cosa chi ant intendiu beni is testimòngius puru, Lisa Gobbato e Roberto Ferrai. In nomini de sa lei decraru ca seis coiaus e ca seis pobiddu e mulleri. A si connosci cumenti disigiais a cent'annus cun sa paxi e gosu mannu. Che bellinu. Che bellinu. Che bellinu.